Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. 33 процентэз Россиын улӥсьёс йӧскалык кылъёсты одно ик дышетоно шуыса пусйизы. Таӵе лыдпусъёсты шараяз ВЦИОМ юалляськонъёс ортчытэмез бӧрсьы. Юанъёслы валэктонъёс сётэмъёс пӧлысь 56 процентэз веразы, йӧскалык кылъёс ватсаса предмет счётын луыны кулэ. Дышетоно яке ӧвӧл, бырйыны кулэ анай-атайёс но нылпиос. Нош 8 процентэз пусйизы, та кылъёс воксё дышетон программалэн луыны кулэ ӧвӧл. Та юалляськонын ик нимаз юан пуктэмын вал, кыӵе классъёсын йӧскалык кылъёсты дышетоно. Бадӟым люкетэз, со ог 60 процентэз луэ, веразы, анай кылъёсъя тодон-валан сётоно покчи но шор классъёсын. Тужгес устоез анай кылъя дышетӥсь элькун конкурслэн финалаз куать пыриськемъёс пӧлысь вормисе потӥз Лудорвай школаысь удмурт кылъя но литературая дышетӥсь, со ик школалэн кивалтӥсез Надежда Мерзлякова. Светлана Добрякова пумиськылӥз но матэгес тодматскиз усто дышетӥсен. Экран вылын «Мынам Удмуртие» телеканалын быдэстэм Флор Васильев сярысь передача. Дэри ёросысь Лудорвай школаысь дышетӥсь Надежда Мерзлякова удмурт кылъя но литературая урокъёсаз кутэ пӧртэм амалъёсты. Туала пиналъёслэсь огшоры сяме пыӵам урокъёсын тунсыксэс ӝутыны уг луы ни. Удмурт урокъёсын ми учкиськом кинофильмъёс, кылзӥськом радиос, трос лыдӟиськиськом, ветлӥськом музее, удмурт музее. Шаертодонъя, гурт, школа историлы сӥзем трос проект ужъёс быдэстӥзы ини нылпиос Надежда Мерзлякова кивалтэм улсын. Соос ёрос но элькун вожвылъяськонъёсын пусйылэмын. Одӥгез соос пӧлысь «Бусыын будэ дэрем» ӵектос. Сое быдэстон понна нылпиос асьсэос школа бакчае кизизы етӥнэз, будэтӥзы, сяськаян вакытсэ адӟизы. Нош тужгес но валтӥсез, дышетӥсьлэн верамезъя, етӥн ужын кутӥськись кылъёсын кылдытэм кыллюкам. Кыллюкамез лэсьтэмзыя нылпиос выль кылъёс тодо. Вужмем кылъёссэ но тодо. И асьсэлы кыӵе ке но усьтонъёс лэсьто. Вот со и самой дуно. Ӵапак проект ужъёсты быдэстонлы сӥземын вал Надежда Мерзляковалэн элькун вожвылъяськонын мастер-класс возьматонэз. Отын аслаз усьтонэз, оло нош, янгышез сярысь но вераз. Нылпиосты кыӵе ке проектэз быдэстыны косоно ӧвӧл. Нылпиос асьсэ визьмынызы со проектэ шӧдытэк, валатэк мед пырозы со проект дуннее. И вот интерактивный амалъёс мыным соин юртто. Лудорвай школаын тросгес ӟучомем пиналъёс дышетско. Шӧдӥськытэк уг кыльы гуртлэн Ижкарлы матэ луэмез. Но удмурт кылэз дышетыны пумитъяськисьёсыз пӧлазы ӧвӧл. Пиналъёсмы, мон малпасько, шумпотыса дышето удмурт кылэз, конкурсъёсын участвовать каро. Ну, шумпотӥсько, милям дышетӥсьмы вань, Надежда Николаевна шуыса, быгатэ со котькытын но кивалтыны но, урокъёсын но умой быгатэ валэктыны, ну, тунсыкъяськытэ пиналъёсты. Вуоно арын Надежда Мерзлякова удмурт кылъя педагогъёслэсь данзэс утёз тужгес устоез анай кылъя дышетӥсь Россия конкурсын. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Трокай Борисовлэн вордскем нуналыз. Та нуналлы сӥзьыса шаерын пӧртэм пумо ужрадъёс ортчо. Одӥгез соос пӧлын Трокай Борисов нимо премиен данъян. Со туннэ Алнашын ортчоз. Данъетэн сӥлы каро удмуртлыкез азинтонын адӟем карымон пиосмуртъёсыз. Та премиез 2010-тӥ арысен ми сётӥськом ини. Туннэ нуналлы соос милям 19 ини луизы, но ёросысьтымы котькуд муниципал кылдытэтысь-а, яке организациосысь-а туж мылокыдо пырисько но ходатайствоосын, заявлениосын пото. Та аре милям премиен пусъемын луоз Гоголев Валерий Петрович, сое туж умой ӟеч тодо Алнаш ёросамын но, элькунын но, но Лебедев Виктор Николаевичлы, со милям трос аръёс ужа «Прогресс» хозяйстволэн кивалтӥсез луыса. Сӥё-дано ужрадын озьы ик пиналъёсты пусъёзы, соослы Герман Ходырев нимо нылпи преми чакламын. Ужрадэз ортчытӥсьёс пусъё: пиналъёс ӧжытгес удмурт кылын гожъяськыны кутскизы. Та премия гожъяськон мылкыдзэс ӝутон понна ик кылдытэмын вал. Туннэ Ижкарын удмурт егитъёслэн «Удмурт-а мон» улоскуспо форумзы ужаны кутскоз. Ӵектосэз умоен лыдъяз Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов. Ужрадэ 200 пала егитъёс пыриськоды. Элькунысьтымы сяна, соос вуозы Башкортостанысь, Татарстанысь, Киров улосысь. Соос пӧлын вылӥ но шор ёзо дышетсконниосысь студентъёс, егитъёсын ужась но пӧртэм огазеяськонъёсын тыршись ӧнерчиос, журналистъёс, ужбергатӥсьёс. Вераны кулэ, форум кыкетӥзэ ортчоз. Люкаськемъёс кык нунал ӵоже Удмуртиысь тунсыко адямиосын пумиськылозы. Элькун кивалтӥсьёслы юанъёс сётыны быгатозы, проектъёс кылдытонъя уже пыриськозы. Юрттӥськозы соослы модераторъёс, элькунысь тодмо ӧнерчиос. Тужгес устоосызлы ӵектосъёслы но кичӧлтонъёслы юрттэт сётэмын луозы улонэ пыӵатон ласянь. Вуоно арысен кар но пригород маршрутъёстӥ ветлӥсь транспортлы дун будыны быгатоз. «Ижгорэлектротрансъ» огазеяськон билетлэсь дунзэ 23 манетозь ӝутыны дэмла. Туннэ сямен ик 20 манет кельтыны чакламын транспорт картая мынӥсь-ветлӥсьёслы гинэ. Ижгэтын пусъё: берлозэ дунъёс будэтэмын вал 2015-тӥ арын. Нош со дырысен, кылсярысь, дыкужымлы тарифъёс 26 процентлы будӥзы. Билет дунэз будэтон мукетыз муг — огазеяськонын ужасьёслэсь уждунзэс бадӟыматон. Федерал катъя со арлы быдэ инфляци мындалы ке но ӝутэмын луыны кулэ. «Ижгорэлектротрансъ» огазеяськонлэн куронэз дыкужымъя, ЖКХ-я но тарифъёсты юнматонъя министерствое келямын. Ӵапак татын та ужпумъя йылпумъян кутэмын луыны кулэ. Туннэ Ижысь вузкарон центръёсын «Ул вичтэк но СПИДтэк» акция ортчоз. Со улсын пӧртэм пумо ужрадъёс чакламын. Нырысь ик вань мылкыд карисьёс тодыны быгатозы, кызьы утиськоно та кышкыт висёнъёслэсь. Пыриськыны луоз мерлыко юалляськонэ но. Озьы ик ужрадэз ортчытӥсьёс ӵектозы бадӟым горд лентаез ӵошен буяны. Ӵапак со та акцилэн символэз луэ. Та нуналэ ик дун тырытэк анализъёс сётыны луоз. Со понна Ижын улӥсьёс элькун СПИД-центре вазиськыны быгатозы. Нош ёросъёсын улӥсьёс — Воткинскын, Глазовын, Сарапулын, Можгалан, Эгралан но Уваын ужась ёзэтъёсаз. Ватсалом на, 1-тӥ шуркынмонлы сётэм лыдпусъёсъя, элькунамы 10 сюрслэсь ятыр ВИЧ-инфекциен улӥсьёс. Сюрслэсь ятыр адямиослэн со туэ шараямын. Удмуртиын экологилы сӥзем тужгес усто ӵектосъёсты пусйизы. Инкуазез утёнлы сӥзем ар улсын огазеяськонъёс но улосчиос куспын вожвылъяськон ялэмын вал. Ужрадэ 150-лэсь ятыр ужъёс вуизы. Экологилы саклыкез бадӟымгес висъяны ӧтись проектъёс но жуг-жагез утялтонлы сӥзем ӵектосъёс. Котырысь инкуазез утён но чылкытатон уже котькуд адями пыриськыны быгатэ. Со сярысь верало вожвылъяськонэ вуэм ужъёс. Лулчеберет удысын тыршисьёс быгато адӟытон усьтыны. Промышленность ярысь ӧнерчиос кылем-мылемъёслэсь кышкыттэмлыксэс кулэстонъя амалъёс кылдытыны. Туспуктӥсь но экологиен герӟаськем юанэз ӝутыны быгатэ. Сое возьматӥз Шарканысь Игорь Гуменников. Койыкен фотографиез ас номинациезъя вормисе потӥз. Туспуктӥсь адямиен йӧскымтэ инкуазез возьматон пыр котырез гажаны дышетэ. Кытын ке черкогуртын, кытын ке деревняосын экология всё равно чылкытгес, а мар-а шуом, отын заводъёсыз ӧвӧл. И, например, можно шуыны, что бакча сьӧрын ик тынад марым, пичи сик вань, отчы можно мыныны калгын, пиналъёсын но кузпалэн. Ньыль диплом басьтӥзы «Вож паровоз» огазеяськонысь егитъёс. Пусйымон ужъёссы зэм но вань. Кылсярысь, туэ соос быдэс тонна куштӥськем батарейкаосты люказы но переработкае мукет улосысь заводэ ыстыны быгатӥзы. 2014-тӥ арын инкуазез утён вылысь кылдытэм огазеяськон шӧдскымон будӥз но паськытаз. Куинь арын милям бадӟым успехъёс вань потэ кадь. Али Ижкарын вань инфраструктура, жуг-жаг бичан вань ини. Тӥни сыӵе адямиос выро ке тӥни сыӵе бадӟым ужен, одно ик со адӟиське и адямиослы но, и министръёслы но. Экологилы сӥзем арлы йылпумъянъёс лэсьтӥз инкуазез утёнъя элькун министерство но. 6,5 сюрс гектар нюлэс мерттэмын, кышкытлыко кылем-мылемъёс тросгес быдтэмын, чакламтэ интыосын кылдэм сюрслэсь ятыр жаг куянъёс утялтэмын. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысь спасательёс Выль ар кузьымъёс келязы Луганскын но Донецкын улӥсь пиналъёслы. Удмуртилэсь сюрс пиналъёслы кузьым люкамын, соосты басьтыны юрттӥзы шаерысь предприятиос. Но элькунысь кошкем автомашина бадӟым колоннаысь одӥгез гинэ луоз. Колонна сюрес вылэ потоз 6-тӥ толсуре. Кык-куинь нунал ортчыса, автомашинаос кунгож вамен потозы. Та уж Выль ар вуэмлэсь трослы азьлогес лэсьтӥське. Мугез валамон: сюрес кузь, пӧртэм югдуръёс но кылдыны быгатозы, нош пиналъёсты кузьымъёстэк кельтыны уг яра, валэктӥзы элькун МЧС-ын. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом котьку сямен ӝытазе ик дышем дыре. Ӟеч луэ.